खामलायमा बिसिंखौ तेखायसा बेरायनो खाखामानि अक्टमा कासै फेका कग्रक कग्रुबायनो हामक्राय ख्लायनायनि बागै अमर जाग्रांगै तंगैबो सामं तांगै तंनाय बरम गोनां अनिल चंद्र देबरमा चिनि बिसिंखौ करिखा एबा नायथं संसार याकालांखा दिनै 12 फेब्रुवारि सालमारि कग्रक कगनि बागै रोमान स्क्रिप्टनो त्रिपुरा हाबांनि थानि सानलाय मायागै TISF TSF बाय रिंजाक स्ट्राइक सालो महाय ख्लाय लांमा जमा बाय सैनाय tei bosongni samong tangnai wansuknai joto tiprasoti bisingo tei bo khakama nokjakha langma tongsak Anil Chandra Debbarma bo kokbrok kokti bagai roman script ho nago hini sanlangka tei suimungni bisingti bo sei bijap kari langkha bini bijapni mungkha japa bai khutruk 2018 bisibo karibani kokbrok sahitya sabha komthingnai rimurasan Debbarma bai Dibro Kishore Debbarma abano karibo bini tei kangsa bijap wngkha khumuno mojang yongsa Swikwrwng 2006 kokbrok tei hukuma mission bini jotoni slai koblok simungni bisingo mung gwnang wngkha mamita abo haino kwbangma langmabo o naithok sungjaro tongsak kwbangma no bo kokbrokni bagui dophani bagui samung khlai langkha